Jotono Sarikaham and audio clear da. Good evening to all of you. Kebo Papa online. Okay, Khoroksa Bubagara. Hi Jotono Sarikaham. Good evening to all of you. Mia Horong kaisa status rajak tini Facebook live phainai hininai norok jotono saiman na eba saimano to tabukni sini tiprani political abahawa berai tungflalaijak jotono jani party no hambayomyo jani party no keplai khanyan bagai jotono khasik laijak khabrum laijak haini bisingobo angotini phungni simino belake busy tongoni haipano kogrjakba jora kesabni bisingobo jora makarikha hambai jotono Hangke ang tini o je laibo ma phaimani borke mohaise salni satam romuinai Facebook rogo WhatsApp group ebake YouTube rogo Twitter rogo kabang mano Bubagara ni bagai mazra beri kok samani kok silsawi kok samarno ang kabang manukha te kabang borokno anu kolok khlaibekha mo bahai mohai rokno kabang ma kogrok sengkha je borok ang bai phone te kerna borok mansa ang clarification rani chaitokha tere bodokha baksa borok go buji khana satisfying khana baksa bo angyana hapano lokobus kango tini social media ni bisingti Facebook live ni bisingti abono clear khainan baginai ma phakya tabuk to Buskang ni April ni 8 April lo hangkano sini chongbari nakadi 6 April mon Esther Sunday ni bagini abo lokuro kabangma koima ni baginai election commission abo no date sewinai 6 April to nangka belaina hamka Tuesday kerak salkayo tini ang clear khainai puilano sanamo songo miyawa ang kaisa video nukha Facebook tibu nukha YouTube tibu nukha tai kabangma boro abono share bo khaileke tai kabangma bono chajagai bo baksa sikya comments khlaike tai bono baksa chajagai angi bo tiprasak bufuru sini ha manphi naidara abo to tamsana abo to nang ang thanchake samon khlaike dakte mani mano bukuk Mariam Reang bocini tipra mothani Khoroksa adong juk tongmani dehani sasinai taman sasinai bini notoi kisa puilan sagrana 2019 jepuro Lok Sabha election tinai paile horlaya angyang khasi khabrum khlai tonglai ma jorabo angba puru Bubagara logio sam khlai tongo tabu bo khlai tongo tai thinango bo khlai thanai Abohai jorabo borok Khoroktham bai binamala bai modubala tai bukuk Mariam borok Khoroktham IPF tini women's group bodolni burirang bodolni borok phainai Bubagara thani koi phaikha sing IPF to tongi manliya sing nung baisi himsinai nung je thayo thangbo sing aron thangnai nung congress singe congress Ruben DX Thor ang puilan jotono koina mo songo comments haimerok ta khlaijari please angoro kok haimya sana phaya kok nangya suk sanani phaya jora karini bisingo jora kariwi clarification senan phayo oro khok sitra rok sawi nang saknota sikondudi dofanota sidradi hambai hengke ajorawo bo phaikya bini sinim kisa regrana bahake bo Bubagara kering phakya Bubagara no bo koi sa phakya bo hai ni Bubagara to khakaham hanbage bor Khoroktham yasakha tai ajorabo
je mansak bobo songo baksa samung khlaikha samung khlai mani yagulo talsa talnini talthamni yagulo hungkeno September talo khana Bubagara Congress president ni yakari rekha tai membership no yakari phaisukha bo akru abo to naru jotono saimano bon yagulo December tal lo hongga sini tipra motha kaisa NGO ni sanamjakha Bubagara no chairman sanamoi जों सामुं खायलेखे कानो कासुई CAB no कासुई CA no कासुई जों केबेंगै जों बाइग्रेलिरो खायलेखे ताई थांनाय बिसिनि मार्च ताबुन है तालो हंकनो लॉकडाउन कलाय थांका हंकनो जों सालै थांबायखा ताई थांमोन बिसिङावबो Bubagaraनि सामुंनार नुखा ताई चिन्तिप्रा मथानि सामुंनार नुखा जों लॉकडाउन नि जराव जों जे मानसा Bubagaraनि Chuba Mumbai, they sing sak je mansak pari sak sing tipra hastin jot to lukurong tuma tipra satuma wan satuma kasak tuma kufu tuma kosom sing jot tonon sing apro chubaka kebono bo mohai ni sing sai ni chubaya je mansak jot tonon chubaka mairu maikane simi chenginai kamio kipilnani flight fare train fare bus fare samung no mungrang puisa jot tonon chubaka Bubagara khaka hamni bagai han bagi Bubagara lobjak thung Bubagara ai lobthung ngemia asumsa usagang siminukha miamni je comments ro bini je Facebook live khai samaro abon tinang kisa thaja thani sawantai khorsa khorni borong bagi bo sawan hanke Mia Miriam ni je video naine ang belai kheno kha tong thoyang kha mia hopong thuimalia bini ang o video no mia je live video no horni ekta det ko nai khanang maybe eba kha 12ta 10ta saimila kisa pokha azoro nai khan nai belai khan kha khamka belai khan kha tong thoyang ang sa asuk kha tong thokjaya ang kha hanke Bubagara leta mong khana kebo bini kong no wa subida nai o talni kong no sasine bo thangna talning simino Bubagara ni thani phainai bo hambai khorang tipra Bangladesh ni lamsogono no buini comments ta na diang phai aw hambai hangke ajorawo bo talni tantham nakade asigena tal sa talni simino Bubagara ni thani phainai bo ticket san phayo Bubagara saka tongradi naisingdi nung temung no ticket manan ni capability tongke nono ticket nai Bubagara saka nong ni nung ticket no khaka simi samung takhladi dofani bagai samung khladi nini samung kaham ke nung ahai no ticket ang yanono lukurokse sapainai nini bagai ticket phonano rodi nini sapainai ni Bubagara saka bono as usual hage tomong ke narok saimano abisingo sini IPF tibe alliance engmani sani sadam yagulo khano alliance kagi thangka boni yagulo INP tibe engkha tai kebang mamotha chicken regional party sebai ne chinti pramotha bai marching phaikya borno sing lamsokha boni yagulo khano hai TPF phayuka tipe bo phaiman yagulo salsan yagulo khan borok bo khain kak thangka hangkeno bo phaipiu ka Miriam ke Bubagara saka da kon nai kana no not ticket de jaman do nai na ni sairoka no bo phayo Kanchanpur ni bo phayo thanglai so phaibrum Bubagara bono gari bara ro horo rang ro horo bo sao sinan gari ja phaigan ke 2-3 nango waisa phainani ro horo Bubagara bono chanan ni nang joton ro bono simia joton je phainero no je mansa Bubagara chubawa baksaba naya baksaba sagne rang sebaine phayo hanke bono rekha bono rumani yagulo bini documents tubidi ni saka ang short khana sawana bin documents tubuka bin documents nai nemini documents so kabang ma problem tongo tumung no bono ticket dekha hangke bo nomination submit khaiganke scrutiny bo problem ko kanai bini documents kabang ma no
tamsana bezal tongo ta bini documents kabangma problem tongo abos dawa sig laibo sathokle documents no tui problem tongo nge Bubagara o sigang thanayo bono ringkha nung phaigra di dakti dodro borok taku boboranjon songbai phaileke abon sagang horo phaijak borok phaikyangke bono saka Mariya nin to hai kisa nin problem tongo nini nono je constitution ni nono je candidate na hanmani aro nono regular ya kubun borno maresina nini kisa documents problem tongmani bagina kisa kebang tong bagina kubun borno resinai hanai ge jora to tawasi ya bas kangot to sing temun taklai edisi chong bala ke 18 months dead bosoni yagolo khon se bidan so tong nang kang non bidan so bon non tiket di mano kabang mani ni panchayat tongo edisi village tongo kabang ma jaga nono sing rimano dai dofani samung tangna bagi to tiket manka simin dofani samung tangna mo haito ang mayara ni saka hengke nang tau thangi nai nang feel thangni samung se khlai ni bono rang 50,000 rang ya farkha botam khalke arang na furu abono photo na bukha Bubagara bodo bono mahiro khain seme do photo buna ka budi photo buja khabo photo bui nai rang no khoi photo bui nai bo thangai tam khalke nogo sogi mai yagulo bo abono photo no social media wo upload khlai te kabang ma Bubagara no kok sil sawi kok mazara beri nai bo mohaike upload khlai dekha bo jefuru ticket mana hanai nai tong thui tong furke bo apur sawo bahasa Mariya ang baithang boy kok saka sineng la bahai nineng amche bahai constitution bo nang apply adam ang sure apply nai takla ti pramotha 25 ni slai kabang manai sing government do asukna hin bo saw gemia bini comments nu kha ang maina musung kha bini je furu bono ticket rejai ang man yagolang botam saka temung no ti pramotha kaibani slai seat man kha hankhai bo noyong mo phainai bo suicide khlai thinai phu tai kaibani slai kom man kha hankhai bo wak kotorma ratharei lukorong no charna phu abuni ni sak no opinion nang abo wak da ratharei tong nang thei de tong tamothang abuni ni sak ni wansung ang tabo oro sarna musuman ke mohaise nang je phurubo nono ticket rena hani ko refurke bolo nang sa afurke bolo nang kaham sawo Bubagara bele bakha kaham bele boro kaham je phuru nang afrun chubawo je phuru ung sa ko khnawo je phuru nang ticket malaya hanke no nang tipra motha kaiben se selai kabang se malaya bu sidman galak pho hai pho kotok suicide khlai thine pho abo tamoro nang ticket di bagi simida nang samung khlai ba nang sawo ang sal kedengma romune do phan bagi samung khlai ke ang taw singna musungo tamung khlai ke nang Bubagara ni asuk sacrifice bini samung no nang pogui thanga haida Bubagara 22 23 23rd year romui je Brwi settlement ni je kebang be problem no solve khlai kya kebang mama se ma nang rono charkha ngin nung Khoroksa nung ticket maya ma bele bah khle nung Bubagara no asuk srap sabai no nung pogoi thangai ne nung bono haimya sawi man bo ba heb khani ni ang to mokol bai thangnugu nono Bubagara chuba mani salchapon Bubagara nono chuba to ya ngin nungke ya phangni simin na ticket man suknai hini ni da nungke political him eba ke tipra mathau nang join khlai abuni kok feel se angnin thai nayo Khoroksa cricket team ni captain ke tidul ke team keplay ngai abono sebo mansugo sabo kaham sabo bojora bat khainai sabono tini ongkhornai sabono ongkhoriya sabono puila bowling khlainai abo captain wansonai bele sini captain ka Bubagara nung bo bahai batsman nung bo bahai bowler Bubagara saimano ani mote ba nung ba 15 jona je select khlaithir gebla nung ba opening batsman le ulni koksi
nung extra phone se tongnang chu ya timo se select inye nung sang thanga hyper no Bubagara no puila select khlaikya boni yaglo nunu jakha nini practice koroi nini experience koroi nung thongi si maya ka Bubagara bono asuk din ma hangra ne ble jotto sosin phone jora jora ma asugu doni phone jora jora ma asugu cricket timo thongnani chance man kheno je salbrum no nung timo tongnai abo haitong haipato nung in team ni khorsa thangnai ngini nung represent khaitong lana ngi nung tamni le kisisa ticket ma yang ba dofani samung ga asudani ni nung sawani years 29 ani year 41 years ang tabuk bo sekango samung ni bising ti tabuk ke Bubagara bising dofani samung khaitong lena ang sagbo tabuk sora ang sagno ticket panai ticket ni upojokto hane wasu wan suya ko tebu samu khai jangai tebu sereng jangai tangko sini tebu senior thani sini sereng jangai tangko gobang ma sini experience nangko hengke nung anggo sigan nin thani a capability tongi phamano hai hinile nung bahai ke nono thokai kha nono kokpi saka hane nung saima ba tamle nono kokpi saka ba ar ang to nono ticket mai hininyai remania eba khe nono ticket dilen ni buku muthmani buya nono samung khlaidine rang rohon manseble thangi philo thangnai meeting misil henge gari nangi mano gari gora chana nangnani thokho abrok mu bagsi nono rang mar horjak ble henge abon ba nung asuk bani pogui thanginai Bubagara asuk tatal khe nung kok silchai saiman kha nung jemia acting khlai nung to bela ki acting kreng nung political himya we nai nung temung no acting haparo phagenga nung belai sign khlainai nung belai kuso kanai belai acting kreng afru no rang rohor baibani yagulo nung room ni ongkhori phai rajbari guriu kap khanung ticket maya hanai Bubagara thokai ni o kap man tinini ni Khoroksa ni bagai tipra motha Bubagara kok tai lukorong no bang sana musungu Bubagara tongnai bini thaino kebo nai harminya tai bo Khoroksa team ni captain bo sabno muthngnai sabono tabu batsman karinai abo bo saimano tai angasuk kok sana musung ye bini bono tuinai sajana ke buma tong tabu angphayung omiyabo ani live nai tongna bono tibo kok sana musung kisa saya ko ya angphayung nungbo khata baidi nini bang Facebook page ngo share khaje nungkha Bubagara anumati khlaka hane Bubagara bo nono kabang mano help khlaka chuba kha ang siwo tai nung Bubagara na hamjago ang abo sai mano tamkhe angphayung jora tongo jora maybe nung taklai nono ticket di Mariya hai ni nung tipra mothani reason na abu kha ang sajagya ngen nung je 13 years rominai je dofani samung khlaimani gab srap sabai kamai thangu lukorok nai tongo sabo boma hai lukorok jotono phang jottoni selai jung nai tongnai jottoni selai sinai bujinai nge lukoroksi hindi be kaisa koktung janata janardan hne hanbagino khata badi angphayung nung phaipidi tese nung khakuri samung khlaipedi jorap tong khublei nung bo umor tong kho 13 years kakat rong iman nung sarai ni simina politics join khlakya aw nung sawo kok dumani kok naraglia aw gosika do kok duman kok naraglia asingang akong kok guri prima safiro khela world 2011 Jaipur World Cup keplai go India del Mumbai da imbaran thangpuru afro Dhoni bokchin captain bo afro nukha bo bose number jan bo ongkhonan tangmani bo logi no bini coach rong nong team ni leader rong thangsaka ano asiko kari sidi nga sir tabuk to phone asa phainai tak baken hi ang tabuk ongkhona nangsinai tamnin ba
sini goal tamo sini target tamo sini naharmung tamo sing keplai eng hansi tim bahke keplai eng abono suwan sukdi nung sakni bagai ang century khalga simeno engnai ang 6 buna nangnai ang 4 buna nangnai ang tabu ukenan abu ya blei nana mo nango 6 bu ran khai nangnai tai engko tamne bono wicket mana nangnai tam ke sin nahal mung kaisano sing tim se keplai eng nangnai sin nahal mung tamo sing Bubagara no jekhai bo taklai ni op beskang ni edisi chong bari wo sing bono keplai khlainai edisi naikol phang asuri bono ojoma sanman sin nahal mung baksa boro kebangma sao Bubagara ni loge tongnai ro bat parmang bono budir nei ro bat parmang do angi phumang khana phonang khana hingin norok Bubagara no da hamjak aboron da hamjak timo Khoroksa haime batsman tongui ni mano Khoroksa haimya bowler tongui ni mano hai hin nang Indian team nin naharmung nang aboro team sing bake keplai ngai abosi an naharmung ke te kaisa sini belaikan sijak nujak bai patal kanna bonti bang sana musungo pulen siminu kha bo pula but boycott ne bo kok awai khlai sini ha sini naikol phang sini ha sini sason no angka sason hi angka sini ha sini naikol phang no hingke lockdown ni period no Bubagara ni thansan mari ringjagma bai ideology no tuinai Silong ni tiprakasalo Bubagara ni thayo INPT TPF tai tipra o kai thambodor kathawine kaisa agreement nglaikha kok lam salaikha je sing buskango sing kathalai samung khralainai kaham kok joton sajaka phaike aran phainai sale sadam samung khalaka hakena bo sali thangmo nukjaukha haina hai ageni bini a ideology no je sing but basaya but boyko thangpeo kipili hengkaron bisingo IPFT bai keboma hai alliance balance nglaikha bokor sokong nglaikha bo kemajak means no bo baskango phaya media ro nukjak phayang tongkha bonia golo IPFT bai alliance kaglakha hangga thangnai 6 tarik da bajan ke bo khumulung noi auditorium kaisa panda songsaka aro Bubagara no bo invite khlaikha boro kaisa natok haikai kaisa bo saklai dekha je buskangni edisi ni chongbari o 28 seat o 28 constituency o sing 28 no sing candidate renai ninai bo kogro kha kokri bini TPF bini boto aroni ojoma okbokhorok 1 common khechol nei motha taini salo onukha male bo bin ak je kok samani kok deman abono Mariya Debbarma TPF tangika khadara sawano ke abono ro sawinai bo sabeke je ang tabu 100% Bubagara no support khainai tai Bubagara na chubanai ni ama he koglam salaine Bubagara be koglam salaimeni bising teinai bo afuru kaiba seat bai go siwine thangkatai a salono press meet khlai sin Debbarma thaningene sing 17 candidate ni mung sing saklai lekha including TPF ni borok botongo aro at 17 seat declare khaitani TPF ni borok no khobuino 17 seat saklai khatai baki tei tongmani bokoso teni salo abo saklai janga tongmani paikha kaham kok nge thangka jotono lukorok bo hamjaka TPF bai Debbarma tha kathalai taklai ni chongbari o samung khani ni jotono lukorok khatong khajang lakha hain hai asomsa teni phungo Bubagara na call khai phai sapakya sing kaibai bai sing satisfied ya sing no kaisi manai 10 seats sing no marnai ni nai Bubagara no phai sapakya Bubagara sagan nadi patal
Tao tu bebak set ung thang ba kya nung bo mia soi thang ka nung bo mia soi jak seng ka ba tin tam nim ba le asom sa nung ha ke kok sa bai phiu ka already seng INPT no kaiba no kaiba re kha kaiba re nai seng bebak sit chat khalai pe bikha ga a 10 ta sit san thani bo bini selected tongo je sodorom tem o sit number na o sit number nai ga Bubagara saka na di patal Jerena tamo tang nong no rekha. Ngatau seng tau keplai na sekok. Je man engkhat seng tau sam khalne sekok bling ke je borono chongi pai kha. Tai nono bang kai pa rekha. Nung to agi abu bagaran ko yab khan kok se. TPF to agi bud ba se si kok. Hengke tau bud ba sanai hini sama bai kai ba sit man phon sa angkha enough ungjak bling. Nung to Bubagara na se subana phaible nok sak MDC eba EM sana bagi payment ya blay nok to unconditionally Bubagara no kita kaipo apply khlai nai ni support ara Bubagara no board nai hani se nung to payment engke by patal tam ni bagile nung te 10 ta seat sanphika 10 ta seat maya hani nai thangi a salo no halo hain hai borok kibri thangi rosai talang pe bikya rosai talang hitam khainai Bubagara to hain hai wana mama klai thamka go je bono kaibar jakbani a seat no tesa sini bisingo review ka mara review ka hengke tabu ang sanai make jottono media buskango camera ni buskango hengke juda makhang camera off thangke camera norjagi thangke no juda makhang thango ama hai leader gobang ma tongo sini bisingo a loino seng a tomuno ma slainai hayake seng kokbai simi seng thanja hanlayo ungkologo hangke 10 buini da Phirok ketai tamai monayo tabu bo gobang ma Phirok seng kesing saja tabu nukhai yang kami tamung hangke seng kesing no bulayo reflect layo nok soksawo 팔nok 석사워 사분이 녹함 진이 버럭니 사보 석사 진이 버럭 사보 부작 진이 버럭 사보 불라이 진이 버럭 양 부인다 방그 옹콜로고 동의 깨타이타 뭐이 문요 아니 거케 보세 제만이 또 응이 탄가 제 미리암 리앙 하이 버럭 그방마 노동나이 baksa nukjak phaya kona aba hai boror no ang rak dama khlai kok sanani musungu nang host engdi nang asuk sarthopor asuk mirzaforta engdi ticket mai hani srap sabaino ni agi je soba jamar no poguinai dofani samung khlaina ongkhol phaimana poguinai nang ma sijagi tong khablai nang je rang ni bagai seat ni bagai dofano hamjag hono bukhobai simi kok sawi phainai nang da Bubagara no tatal hani kok sa nung hai tatal berita kya ututong nini tomung samung bujaton sau kabang ma nini bo repotong hai pono seng kya buni personal life kya bunung kono seng interfere khalia political background juda personal background abo juda awo bai seng gedalia han bagine koinai je tabu bukhuk medium ni bagai Bubagara no kok silchai tong na mang koi sanan musungo kubuino siawina ahaino sini Bubagara no mazarata bedi kok ta silsadi bisingo kabang ma kok tongo abo joto kok sajakna ya sakasimi sinja kok rok tongo sini Bubagara bo belai no bakha kaham borok kaham dofan bagai hopung sapung wan sugui tongo tai sini edisiwa kebang mano mantai soktai seng tubu jangai tongo aborong se bahai ke Bubagara ne bising tei seng edisino kerak khlainai seng kundiri khawi nargiman abo sin nahar mungna nangnai media mriang hai Khoroksa kobor adlang borok ni kokbai dofano je hamjak tongnai je Debbarma ideology na hamjak tongnai je Bubagara na hamjak tongnai no kha udru ongthai krei tabu Bubagara agini haino kaham tai
bkha kaham bkha maya ganang no tongkho bo kebo bai kebono bo khasbaya kebono bo chikon khain thangya tamukhe kaisa match thungtani kaisa khela thungtani bahai ke keplai khainang bahai ke ang team keplai eng phaina a na hathani kebo khoroksa khuruksu khasaya engi mano bkha tong thokjaya engi mano abo bai seng kha theitai kri hai hini nung nini mothano yakari thangthai kri mothawon tongdi tebo se samung khlai phungdi buskango tebo nini bagai kaham opportunity phainai jora oro thak tongya jora tebo phainai jora kaham phainai ticket maya engmani bai nung khabai thai kri tai bukhuk medium na haina haima sapiro nung dakti dodoro Bubagara no nakar sandi nini o kok samar belaino chaya nung mohaike Bubagara no kok fil nakari mano pheba bo jotono hamjago jotono bini busa henbagai bo kebono saya bo kebono sau sagla abo sengse busi mana thai ang busiam bagino ang tongi manliya nugui tongman bagino ang bini kok fil nan bagi mas phakya saya kok sajamar tongkha nakardi buskango tebo samung tongkho sin dophan bagi samung khlaijaknai kwbangma ang joto khakosong tongnai joto khakaham kwbangma doctors engineer teachers tongo mohai employee association tongo nini gamio samung tangjanai joto no waisa thopuru wan suginai di sini bosongni kokno sini laibu mane kokno sini tabu engi tongman kokro no wan suginai di wan sungmani yagolo nung kisisa jora Bubagara ni bagai kisa wan sugdi hengkana saimano bobo kaham bobo hamya serai nung sak no amjoginai di kebono amjogna nangya nung saksang no saimanai ang hai koinai buskango chongbari ADC election sing kising sing kebo bai tawala di bulai soglai tangla di please ang koinai mujungo election pai thangman yagolo hai sing kathawinai sing hati habo ma thanglainai gamio ma tonglainai saksangni je jar chajakmani party tongwini mano hai hini kebono nung phan bai nung segi nanani ta saitokdi ang lokolong obon koina musungo walai surai kri kheseng buskangni o chongbari no o election seng kaham kurengka sarai ke pari lenatai buni buskango buni mokolo seng tipra sadopa borok dopa seng kusung o hanos seng tiduli phainero o hanos naikole phainero chini bosongno seng tebo kusuko tisalayano norok nibo sajane wansum kaham tongko sadi haimeno khibidi seng kahamno yasaknai obviously ane haime tongko ane haimeno bang khimnai tipra mathani haime tongko seng tipra mathani haimeno seng khimna nanai tai seng kahamno accept khainai joto no kathai nai tongna nungthang ang joto party no koina musungo joto lokorong no seng bisi 70 years laine seng o politics be thangjak sukha phai seng tabuk taklaini o chongbari no seng kubun laithanni election hake wansu juda khesing kisa wansu gui sini kamai thangjak sini sengno tidili phaini hapang sengno naikoli tubuna sini bosong sini Bubagara ne bosong no waisa seng sini edisin asuk thayo seng asugi nalenu asugi bahai ke bo kusung sini bosong no tidili phainai tabuk tewaisa ADC hapang phai boba haike bo sini bosong no tidili sing bono waisa jol asuk saino tinini awani jora kisa lai phaimano ang orono moson sinai jotono haina hai tewaisa ani khani hamjama tai chiba ya phorei ang khulmu ya phorei tinini o life no ang orono mathaka jotono hambai khulumbai kya